ddaeth Sioni ceilio glas ar ei feic i chwarae gyda Wil am y dydd. Mi dwi am i ti fynd ar neges drostoi, Medde Martha. cyn i chi fynd allan i chwarae. Neges, mam. Medde Wil a'i galon yn suddo. Ond mi wellodd pethau wedyn pan ddwedodd i fam. Hwyrach yr hoffech chi'ch dau fynd gyda'ch gilydd. Mor gore, wag. Medde Wil. A pleser calon ni. Medde Sioni, oedd yn gwybod sut i fahafio oddi cartre. Mynd a theisen bri cop ffres at Mary Pickles oedd y neges, gan ei bod hi wedi bod yn sâl. Mi ddododd Martha'r deisen mewn bocs, a'r bocs mewn sach tu ôl i sedd beic Wil. Rwan Wil paid a ffatlon rhy gyflym na gofri deisen falu. Mor gore, mam. Atebodd Wil. A ta tan tocta, Medde Sioni. Mi gychwynodd y ddau'n syth i di Mary Pickles, trwy'r goedwig i'r pentre gan basio tŷ fan twrci tenne, a throi'r gongol yn ara deg wrth di Owi Plismon a galw. Bore da, Mr. Owi Plismon. Wrthynt heibio nes i hwnnw syrthio o'i hamok yn yr ardd. Be bychodd? Ond erbyn iddo godi ar ei draed, roedd y ddau wedi diflannu heibio i siop Mr Pugh, siop bob dim. Yna mi greson fwthyn Mary Pickles. Dyna falch wedi weld y deisen. Mae golwg hyfryd arni. Chwarae teg y dy fam, Wil. Dwed wrth i mod i'n ddiolchgar iawn. A be am i chi'ch dau gael bobodd arni fyta? Nawr mi fyddai Wil wedi dweud, Diolch yn fawr. heb feddwl, ond gan fod Sioni'n gwybod sut i fahafio oddi cartre, mi roi sŵp iddo a dweud, Na, dim diolch yn fawr, no Mary Pickles. Mae mam Wil, ond yn disgwyl ni nôl, ond diolch i chi am gynnig rhywun fath. No, Wil? Gwag, ie. medde Wil yn gyndyn. Yna i ffwr ar ddau gan ddweud, ta-ta, wrth Mary Pickles. Roedd Owi Plismon yn sefyll ar y palmant pan basiodd y ddau heibio, ond gan ei bod yn padlo'n araf ac yn cadw'n agos at ochr y ffordd, doedden nhw'n gwneud dim o'i le. Bore da eto, Mr. Owi Plismon. Ar ôl troi'r gongol fodd bynnag mi weiddodd Wil, Am y cyntau'r fferm, Sioni. ac i ffwrdd ar ddau fel mellt. Ar ôl cyrraedd adre, ni benderfynodd y ddau neu tricio o gwmpas y buarth. Gwneud cilch mawr i ddechrau, yna un canolig ac yna un bach. Wedyn mi wnaethon nhw lwybr i gamogan. Fe aeth y ddau feic un ffordd a Wil a Sioni'r ffordd arall yn syth i ganol y domen. Wel, mi wyddoch beth y gwyddodd nesaf, mae'n siŵr. Hwmffran pwmpio dŵr dros y ddau a'r ddau'n gorfod rhedeg o gwmpas y buarth i sychu. Mi roddodd Martha bryd o dafod iddyn nhw am feiddi dillad, ond gan fod y ddau wedi gwneud neges drosti, mi feddeiodd y cyfan ac mi gawson nhw bob o ddarn o deisen. A phan aeth Wil i'r gwely'r noson honno, roedd o'n teimlo i fod wedi cael diwrnod eitha da ar y cyfan. Nos da,